Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo lansa livru Polítika Nasionál Planeamentu Familiár. Lansamentu livru Polítika Nasionál Planeamentu Familiár ne'e hala'o iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, Tersa, loron 30 fulan Setembru tinan ne'e. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, tinan kotuk Konsellu Ministru aprova rezolusaun ne'ebé adota Polítika Nasionál Planeamentu Familiár sai instrumentu orientasaun polítika no estratéjiku ne'ebé rekoñese ona identidade kultura Timor-Leste relasiona ho planeamentu familiár atu empodera feto ho mane relasiona ho saúde familiár. Tinan kotuk liubá Konsellu de Ministrus aprova rezolusaun ne'ebé adota Polítika Nasionál Planeamentu Familiár ne'ebé sai hanesan instrumentu orientasaun polítika no estratéjiku ne'ebé rekoñese ita-nia identidade kulturál Timor-Leste relasiona ho direitu kazais sira ba planeamentu familiár. Polítika planeamentu familiár sai nu'udar instrumentu forte ne'ebé bele kontribui atu empodera feto no mane relasiona ho saúde família, oinsá atu eduka, promove família saudavel. Ida-ne'e mós kontribui ba ita-nia servisu hadi'a kualidade prestasaun saúde nian, iha tempu ka iha kuidadu saúde antenatál, iha asisténsia durante sira partu, no nune'e mós ba kuidadu pós-natál nian. Ministra ne'e mós hateten, polítika ida-ne'e fó enkaxe maka'as ba direitus ne'ebé kazais sira iha, hodi planeia sira-nia grávida, atu halo espasu entre labarik sira, prevene grávida indezejada, no kontrola mós moras sira. No intensaun atu hamenus mortalidade materna no infantíl, kona-ba maternidade i fraternidade responsabilidade. Polítika ida-ne'e fó énfaze maka'as ba direitu ne'ebé kazais sira iha hodi planeia sira-nia gravidez, fó espasu entre labarik sira, prevene gravidez indezejada, no kontrola mós moras seksuál transmisivel sira. Ho intensaun atu hamenus mortalidade materna no infantíl, no mós promove konseitu kona-ba maternidade i paternidade responsavel. Hanesan ita hotu hatene, atu atinje konsensu iha polítika no livru ida-ne'e lori tempu no prosesu konsultasaun envolve peritus, funsionárius no pesoál saúde sira, líderes polítikus sira, sosiedade sivíl no líder relijiozu sira. Tanba polítika ne'e tenke akomoda esénsia no valores tradisionais husi ita-nia komunidade, husi ita-nia populasaun, husi ita-nia povu. Ba oin, profisionál saúde sira timoroan ka estranjeiru bele iha asesu ba direitus ida-ne'e. No espera katak Ministériu Saúde bele dezenvolve planu matadalan ida bele gia implementasaun polítika planeamentu familiár. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.